Baqsa, birisi buzlu yalıda raatlana. Kevdesi uzun, başı ufaq, közleri de faltaş kibi. Panca yerinde ise yaldavuçlar. O ne eken? O, tülen, Cenübiy ve Şimaliy qutupnıñ daimiy sakini. Adetince tülenniñ arqası qoyu renkli, qursağı ise, aksine, açıq tüslü ola. Üstü-başı benek tolu. Çaqında ise özgün mıyıqları bar. Olarnıñ yardımı ile ayvanlar deñiz içinde suvnıñ er bir titrevini is eteler. Tülen balıq, karides, yani krevetka, yengeç aşay. Yemek içün ayvan tap yüz metr terenlikke dala, em de bir buçuq saat nefes almayıp avlap ola. Öyle!